Fiv kiag nkag kiag no, tus no yog Npliaj Txoov Yaj tus na. Coj tso nrau nrog Tsav Zeb tus na, Tsav Zeb Muas tus na. Saib seb yuav nrau cas na, cav nkag kiag no ntag na. Kav tsij cav kiag tam sim no thiaj tsis, neb tso ces nws zas ces nws swm ces nws tsis nrau na. Dai kiag me na. Dai kiag tes me. Nrad dai kiag tus pem me lawm. Dai tus nrad mob nqaij os. Ib nyuag thaub kom nws thiaj los tom no. Muaj ceem tas zog lawm. Tus nqi tus me na, dai ntsheev dai ntsheev lawm. Ua cas tsis txawj kub li lawm. Thiab dab luv dhau. Ua kub li no. Ib yam nkaus xwb ntag. Nqi me aiv no dai tawv tsis tau ntshai. Li no xwb tsis tau ntshai tsis tau mob li. Ib leeg dai ib leeg me ib yam zuam tom xwb. Dig no xwb mas tsis tau ntshai li. Lom zem tiag tiag lawm. Kuv caw mas lub nroog ntev ntev no cia xuas dub no na kuv caw. Yog kwv kiag lawm. Tsis tau ntshai, tsis tau ntshai. Lam saib lawm, laim zog lawm. Tsis tau ntshai li. Dai me me aiv xwb tsis tau ntshai li, dai tawv xwb. Dai ib yam nkaus ntag, txawj ib yam nkaus ntag ob tug no. Ib nyuag tshob na koj, kom nws txav pem toj no thiaj tsis los ntawm neb cov pob zeb koj. Cim lawm. Tab tom ntug xwb no na. Txawj ib yam nkaus ntag ob tug no. Tshav tus nrau txug zog zog xwb, yog ua tiag tiag tus nrad tsis nyob nrad sib dua na, tus kub caw sib dua na. Thov tsam khiav tsis yeej lawm sab pem no. Taum ob tug, taum ob tug, ob tug pais thiaj li mas. Ib leeg taum ib tug thiaj pais tod mas. Ib leeg taum ib tug no, ib tug taum sab nrad ib tug taum sab pem no thiaj pais tod. Sab ib yam nkaus ob no. Yog tod nres nroos thiab yog tod no txoom tas li. Sib dai teg sib dai teg lawm. Txawj yam nkaus ntag. Tej rab tuaj hauv lawm tsis ntshai lawm. Yus rab lawm yus thib lawm dab dub. Nws zog tas na, ces no na qhov nws tsis ua kub na. Nws twb dig tsis laib nws lawm. Ze seb yuav nrau mus li cas lawm, ntev kawg nkaus li na. 7 nas this kiag na. Sib phim kawg kiag li mas ob tug no na. Ces no los ces los sib nias zog li no xwb lawm. Txhob ncaim dab xwb na, ces no leej twg ncaim ces leej twg pais xwb na. Leej twg ncaim ces leej twg pais xwb ntag, ces no zog tas na. Ntshav liab vog xwb ces no, ib leeg dai ib leeg me me. Zog peb tas lawm. Txhob thawb, txhob thawb ces tus txho no kawg pais xwb na. Ces no ces los sib ib xwb. Muaj ceem tiag tiag ces no. Seb nws lam tab coj lub siab qub no nrau ib pliag nws lam xu kab xwb na. Xob ntawd mas yeej tsum muaj ceem ntxiv ntawd. Los sib khom kiag no. Tsis ntshai, dai tawv xwb, tsis ua cas li. Tab sis kav tsij npaj pas xwb mas tim no nyuj zog tas lawm. Los sib khom kiag no, tsis paub tias tus twg yeej yuav swb lawm tim no. Nrau paj lug xwb pom li. Roj tas los kav liam lawm hnub no. Muab ceem dhau lawm rau Nkauj Twm xyoo no. Ob khub no ces tshaj plaws li, nej maj muab tso zog na. 10 nas this kiag lawm, roj xov tooj yuav tas tiag tiag lawm. Los sib khom xwb ces tsis paub hais lus rau hauv li ces no. Sawv ntsia xwb ces no. Qhav xias ces suab ntsiag tas li lawm. Tsis ncaim dab mas yeej tsis lam khiav yooj yim li. Nws yeej ntsuas nws lub zog yeej tseem nyob. Ncaim mas ncaim chim no ces leej twg ncaim leej twg khiav xwb ntag. Dig qhov qub nkaus xwb lawm tus no. Nws yeej kwv tsis tau laib, hlais tawv xwb. Lom zem tiag tiag li lawm ces no. Xov tooj mas kub tas tas li ces no tshav kub thiab. Tus no nws tsis paub sab xis heev na, tus no na. Tus kub caws no nws tsis tshua paub sab xis. Sib khom kiag li no lawm, sawv daws ntsia seb yuav nkauj li cas ntxiv na. Tim no ces tus twg ncaim dab tus ntawd yog tus yeej xwb na, tus yeej yog tus ua ntej os. Dawb twg lub tshav ces dawb twg yeej ua kom muaj yeej muaj swb mus li na. Lom zem npaum li no lawm, tsis nco qab tham lus, tsis nco qab hais lus rau. Lus tas li lawm ces no na. Ua li ko thiaj li na, npuab ti ko xwb tiag. Xov xuav zog lawm, xuav zog mas tsis nyob dawb twg kiag lawm. Tus pem no zog tas lawm. Tsis ncaim dab nws khiav tsis tag xwb lawm sim no. Nkawd tus pem no yeej nrau muaj lub zoo no na yog. Txhob yog nws lub tshav mas xyov nws puas nyob lawm. Ub, yuav ntshe yuav muab xov tooj tua cas lauj. Kub tiag tiag li. Tsis nco qab lais xauv la kuv lub. Nyuj ces nrau zoo npaum no xwb nyuj. Ntshav ces ntws si puag hauv qab pob tsaig li. Ntsia seb yuav nrau cas ntxiv lawm, sib khom li sib khom ces paub hais lus paub tham lus rau li lawm. Nrau zoo ib yam nkaus na ob tug no. Tus nram no txuag zog, tus nram no paub txuag zog nws txheem ywj xwb. Pab lawm, pab lawm, tus nrad xoob siab na, daig tus nrad me ntsis lawm, daig kiag tus nrad me ntsis, tus nrad xoob lawm. Dawb twg xoob siab me ntsis na, xais zog lawm. Tus nrad swb mas, kem xwb mas tsis ua cas. Zaum tso dua lawm. Liaj Txoov Yaj tus na, tus no na. Nrau zoo kawg kiag li na, npaj no. Nyuj ces tsuas txawj nrau zoo npaum no xwb na. Saib no na, lwm zaus peb saib dua na. Neeg kuj coob kawg thiab, lom zem tas tas li hnub no.